Will and I'm from Giggleswick. It's got sheep, leeks, language full of L's and stuff like that. Known for their rugby. Sheep, did I mention sheep? Don't know much really. Not really. No. Y Penguin gan Catherine Williams. Beth oedd Eddie Penguin yn ei siwt du a gwyn, Fermoso, a'i draed 2:45 yn dda cyffrous ac yn brifo, yn siŵr i chi, yn union fel rhai moso. Mae o... Got it surrounding. Get it surrounding. Oh my god, he's zooming. David am dro! Mae o'n cerdded fel ben dydd cloc. Helo! Que sembramos en estas dos cajoneras más o menos van a nacer este año alrededor de 2.800, 3.000 plantas. Rhwng 2,800 3,000 planhigion yn mynd i gael eu cynhyrchu yn un polytunnel bach yma. Sydd wedi cael ei orchuddio mewn plastig er mwyn. Os yw'n breuddwyd yn bresennol yn y neuadd, ond na'i ef neu hi sefyll os gwelwch yn dda. Ade! Yeah, of course. It seems really cool language. Llanfair pwch gwyn gih goge u cwyn drob u llandus ilio gogogoch. Yeah. Please can I have Os Gwelch yn dda gay? Is that right? Sid Hello sut wyt ti? No. Hello. Hello sut wyt ti? Is that it? Hello. Cantorion enwogion o fri. Ei gwron y felwyn, gwladgarwyr dramat, dros y byd hollasant ein gwlad. Gwlad, gwlad, pleidiol oedd fi'n gwlad. Tramor yn fyr, i'r byd holl fai. O bydded i'r heniaith.